Bisi Kwbangma Romwi Lama Kaham Himya Karbook subdivision bairagi dukan amsani hekar poschim mani kadewani Gopi Mohan kamini lukurok akoktumar khenawoi Karbook Kwbangma party ni block secretary BISHAL DEBBARMA saktarma bai tei poschim mani kadewarni chairman Bopes Debbarma ni saktarmung bai Tini Lama Kaham hekeba sisi road swnamwi rwkha tong mani koktumano khenawoi thangwi bizir khlainai kha Karbook Kwbangma party secretary BISHAL DEBBARMA tebo saikna rwkha o lama simingya karen tei abo hairok bo chaitogui na tongo honei teibo je Karbook subdivision ni karen bill rajagya tongnai rono mukup khlainani mantri Ratanlal Nath bai kok salaika hne saikna rwkha Sokwaisa Gopi Mohan para omokhe chini o jago khe kaisa chini jomatia chini jati borokni para omo o jago onek din pore tabuk lama kaham mankha oro sisi road bini sekang o jago chini Bopes Debbarmani netritwe o jago 500 meter lama rwkha tabuk haino hai o jago Bopes Debbarmani netritwe sisi road kaham lamani bagai tabuk semai tongo lama sisi road khlaijaknai aboni bagai जों Tini bo saka phai naipidi जों Tini phaileka जों chini white tab rok bai chairman khud chini Bopes Debbarma tongo pochimanikoni bisini जों belaino khaksangkha tamani hingkangkai tipramotha tongwino जों Tini suk jora lama जों joto jagano raimankha protiti bisio जों raimankha lama haini bagai ang hambairnai chini maharaja no tei chini tipramotha party no जों nayo develop chini tipramotha nayo develop lama current tui tabok जों kharai tongo Karbook subdivision ni prai 63.50 crore current bill chini tipra sarong ni pending tongo bono mukup khlainani bagai जों Ratanlal Nath borom gnang minister bono जों chithi rwkha bini tei जों 5 jonano bo rwkha tumani hingke current bill joto ni nogono 30,000 40,000 70,000 1 lakh rok tongo phiaba chini tipra sarok kaisa muito khaidi tok apona ni bagai norok party ta khaidi norok apona 70-71 khan mano jao jago masa khoksa ke 71 taka chini tipramotha bubagrani netritwle purai 63 কোটি 50 lakh no जों current bill mukup khainani bagui जोंलाय chaitogui tongo Karbook subdivision ni 16,496 poribar no जोंले बाहायके kaham khlainani wansugui tongo hingke o jago norok samno logir thaiba bubagrano no logir thainable oboni bagai ang sao lukurokno norok nukhana thangnai 13 tarikh chini borom gnang minister tribal welfare ni botamani saka I50 tipramotha CPM no bukur khungnai ni omo kaisa to sayable na develop ni kok sadi chini tipramotha le develop ni kok si sao norok redi chini man thaino norok kintu botaibo khaya domki bai humki bai ge omo da chini tipra sarok naiba haine bagai ang sao joto jaga no ngai जों try khainai khaibo tongo te khabo khainai tipra sane bagi kam khainai buijesok chaya sasitong kintu ekdino kahama sanai maharaja ni party no ang hambairnai Tini white tab rok no borok ni strong tongmani bagi chini Karbook subdivision no जों joto jaga no kwplai khe tongmano osono sawai ang narangnai te hambairnai chini borom gnang MLA Sanjay Manik Tripura sarno te hambairnai ang chini president borom gnang Hiranmoy Tripura no borongni kaham wansungmani naharmani bai जों Karbono Shanti
শৃঙ্খলা খাই তনমানি বাগে অসংনো সাবে আং নারনে হামবাই।